¿Qué onda, bandita? Bienvenidos a un nuevo video de Leoncito. En esta ocasión va a ser un video rápido, sencillo y súper fácil. Lo que vamos a hacer a continuación va a ser cambiarle el sonido a nuestra válvula de alivio. Como ustedes sabrán, tengo una HKS. Es una SQV4. Y lo que vamos a hacer, bandera, es cambiarle el sonido un poco. Pero antes, vámonos con los saluditos. Y venga, bandita, vámonos con los saluditos como siempre. Para las personas que pues comentaron, nos hicieron favor de ver el video y de comentar en el anterior, que fue nuevos espejos retrovisores, o los retrovisores eléctricos plegables, que son esos hermosos de gota. La neta sí le dieron un cambio muy chido. No sé qué piensen ustedes, banda. Entonces, un gran saludo para Cachi Ruiz. Saludos. El buen Johnny B. Hernández. Saludos, hermanito. El buen Jesús Navarro. También saludos, hermano. Ángel Medina. Ando con eso. Tengo el relevador, pero la verdad lo que no he tenido es tiempo. También el buen Cero. Así es. La aletita de Nemo. Aleta feliz. El buen Adria Ponte. Saludos. Gabriel Salazar. Y el buen Leone Contreras. También a Raúl Solís. El buen Alberico85, vayan a ver su canal, banda. Es de videojuegos, la neta, se rifa. Y otra vez, Leone Contreras. Entonces, bandera, muchas gracias por haber visto el video anterior. Y pues vámonos con lo que sigue. Y bueno, bandera, ya tenemos el motor andando. Les voy a mostrar cómo suena esa válvula de alivio originalmente. Así es como suena la válvula originalmente, banda. Con ese psh, al final, ese silbidito chistoso, que es lo que vamos a eliminar o cambiar el día de hoy. Súper rápido y sencillo. Entonces la vamos a desmontar de ahí para poder trabajar con ella afuera. Y bueno, bandera, disculpen el relajo porque creo que están construyendo al lado. Ya tenemos nuestra válvula de alivio aquí. Y hay que quitar 4 tornillos nada más. Si se dan cuenta es este y este. Solo son 4. Los demás solo son de adorno. Son 4. Y una vez que estén flojos los 4, se darán cuenta, ya sale esta tapita. Y lo que hace el silbidito raro ese es esta, que como emblema de Mercedes, se puede decir, no sé, se parece. Esta cosa es la que hace el silbidito al final. Entonces simplemente lo que se hace es retirarla y ponemos nuevamente esto en su lugar. Atornillamos y pues eso sería todo, bandera. Está súper rápido, no es gran complicación. Déjenme lo monto y les muestro. Y bueno, banda, ya tenemos aquí la pieza que le quitamos. Vamos a probar qué tal jala, qué tal suena y si hay en realidad un cambio. Y pues así suena, banda. Se escucha más, ¿cómo llamarlo? Más grueso, más normal, tal vez. En gusto se rompen géneros en cuanto al sonido de las válvulas de alivio. Yo siento que así suena más
más poderoso, más presión sale y esta cosita por esta división pues literal dividía la presión que salía y sonaba ese como silbidito. Entonces, bandera, así de rápido hicimos este video, le cambiamos el sonido a la válvula de alivio. Y si te gustó este video, te invito a que te suscribas, que compartas, que le des like y nos estamos viendo en la que sigue, bandera. Saludos y bye.